Federación Departamental de Tupac Katari jach'a tamaxa qhanañcht'awayapxarakiwa, jani chikancht'asipxatapat, janiw chikancht'asipkanit jupanakaxa paro de 48 horas unxtawiruxa, kunatixa nanakax yaqha tamaptwa sasawa qhanañcht'awayapxaraki akhamata. Federación de Campesinos Tupac Katari p'iqinchiri Apolinar Quito sawayiwa, Central Obrera Boliviana janiwa arxatkiti yapumpi uywampi jakasir markachirinakaru, ukhamasti janiwa yanapt'apkaspati unxtawinakapa. Nanakaxa desafiliatäptwa aka Central Obrera Boliviana uksatxa. Como la Federación Departamental nanakaxa yapumpi uywamp sarnaqapta, campotwa jutapta, entonces nanakaxa achuwinakax apasnipta jayukunancha. Nan achuwinakaxa oferta demanda, ¿no? Ya, nanakatakixa janiw kuna mayïwis utjkiti Central Obrera Boliviana uka chiqaxa. Jilata Apolinar Quito, Ejecutivo Departamental Tupac Katari amuyt'iwa, Central Obrera Boliviana jikxatasiwa jarqhantata derecha amuyt'ani jaqinakampi, ukataw jan walt'ayaña munapxi gobierno tuqiru sawayiwa. Amuyasipï akanx, ¿no? Digamos, derecha wasat kutt'añ munapxaspax, ¿no? Uka chiqa, ¿no? Entonces, uka, cuando chiq convienexa ukhama sartaña, digamos, uka sartapxa, digamos, amuyasi, digamos, kawki organizacionatixa, digamos, siempre jan convienkixa, jupanakax ukham parlapxi, ¿no? Después, gobierno kunsa. Ya, entonces, infiltrataw derecha qhanarunsa uka, ¿no? Digamos, nanaka amuyawapta desde aquí de la Federación Departamental de La Paz, Tupac Katari.